Грузия — это та страна, в которой я вместе с супругой прожили полтора года почти. Чуть больше, чем год, короче. Это было, наверное, одно из самых отвратительнейших просто стран, в которых я жил достаточно продолжительное время. Давайте, значит, поговорим о минусах. Первое — это цены на жилье. Кафе в Грузии цены выросли примерно процентов на 30. То есть, например, в кофейне капучино мог стоить 7 лари, теперь он стоит 10. О еде говорить вообще страшно. Например, раньше в Тбилиси в среднем 10 хинкали стоили 15 лари. Теперь эта цена 20 лари, но на рубли это было 350 рублей, стало 750. Интернет-сюрцаши хшират кхдеба видеоэби, садац руси блогереби сакартолоши удрау конебасату момсахуребис пероши газрдили пасебис гамочиуян. Метит, беври амбобс, ром сакартолодан упро ИАП куэрнебши гамгзауребис гадацватилеба миихо. Ну, скажем так, если вы захотите переехать, именно эмигрировать сюда, пытаться... Недвижимость, кафе, рестораны, то, что было год назад, то, что сейчас, это вообще две разные вещи. Это, наверное, прайс, то, что дорого, и поэтому уезжают. А куда уезжают большинство? Ну, допустим, у меня клиентки уезжают в Россию, часть в Сербию, часть какие-то юго-восточные страны, Азию. Цены выросли, и рубль обвалился, и все, кто зарабатывают в рублях, они не могут здесь жить. Ну, для русских сейчас здесь дороже, чем в Европе. Кому именно было дорого, они переехали в Сербию. Вот, потому что, опять же, нам тяжело получить сейчас Шенген. Вот, поэтому я знаю Аргентина, Сербия. Очень много знакомых уехало. Я и сам собирался уехать. У кого-то доход не в валюте, а в родном рубле. Русети да шемосули уцхоури ваута, зогадат, ари нишна она чем цирибулт. Официалური სტატისტიკის მიხედვით, ბოლო პერიოდში საქართველოში ყველაზე მეტად 66%-ით სწორედ რუსეთიდან შემოსული ფულადი გზავნილები შემცირდა. Კერძოდ, თუ კი შარშან რუსეთიდან შემოსული ვალუტის რაოდენობა თვეში 200-დან 300 მილიონ დოლარს აღწევდა, ახლა ეს ნიშნული 60-70 მილიონამდე დაეცა. ერთ-ერთი ყველაზე ესეთი მნიშვნელოვანი წყარო, საიდანაც რუსეთიდან ფული შემოდიოდა, იყო ფულადი გზავნილები, რომელიც რამდენჯერმე იყო გაზრდილი ომის შემდგომ და ძალიან კარგად მიყვა და აი მიგრაციის ნაკადებს, აი როცა ომის შემდგომ პირველი ნაკადი შემოვიდა, პირველი სერიოზული ზრდა გზავნილების მასში ჰქონდა და მეორე სერიოზული ზრდა ჰქონდა უკვე სექტემბრის შემდგომ, როცა ეს მობილიზაცია გამოცხადდა რუსეთში, იქიდან შემოსულ ადამიანებს მოყვა შემდგომში დიდი რაოდენობით ფულადი გზავნილები და ომის დაწყების შემდგომ იმდენი რუსული კომპანია რეგისტრირდა ქვეყანაში, რომ საქართველოს ისტორიაში ჯამურად არ დარეგისტრირებულა. Украинаში ომის დაწყების შემდეგ საქართველოს რუსეთზე ეკონომიკური დამოკიდებულება მკვეთრად გაიზარდა. 2022 წლიდან რუსეთი საქართველოსთვის ერთ-ერთ მთავარ სავაჭრო პარტნიორად იქცა. გაიზარდა როგორც ფულადი გზავნილები, ასევე ექსპორტ-იმპორტი. აღდგა შეწყვეტილი ავიამიმოსვლა. სპეციალისტების შეფასებით საქართველოში ხანგრძლივი ვადით საცხოვრებლად ჩამოსული რუსეთის მოქალაქეების რაოდენობამ 100,000 მიაღწია, რამაც უძრავი ქონების, განსაკუთრებით კი გაქირავების სფეროში ფასების სწრაფი და მკვეთრი ზრდა გამოიწვია. Винц უკვე აპირებდა ბინის ყიდვას, ამ ადამიანების დიდმა ნაწილმა უკვე იყიდა ბინა და ეს ერთობლივი მოთხოვნის რაღაცა ძლიერი ეფექტი რაც ჰქონდა მანამდე, რასაც ასევე აჟიოტაჟის მოყვა რა თქმა უნდა ბაზარზე და ფასები შეიძლება უფრო მეტადაც კი გაიზარდა, ვიდრე რეალურად მოთხოვნა იყო გაზრდილი, ეს ეფექტები თანდათან იწურება. მნიშვნელოვანი ნაწილი იმ ადამიანებისა, ვინც ან პირველ ნაკადზე და მეორე ნაკადზე შემოვიდა ქვეყანაში, გავიდნენ ქვეყნიდან, მათ რაღაცა სატრანზიტოდ გამოიყენეს ეს ქვეყანა, ან უბრალოდ რაღაც პერიოდი გაჩერდნენ და შემდგომში გადაიფიქრეს აკ ყოფნა და წავიდა. რუსეთი არ არის სტაბილური ეკონომიკური პარტნიორი, იმიტომ რომ ის მოქცეულია სანქციების ქვეშ და უცებ რომ გაგვიხარდეს რაღაცა ბევრი გადის ჩვენგან, მაგრამ ერთად საერთოდ ვერ გაიტანო და მეორე არ ვერ შემოიტანო და ამავესთან ერთად რასიზამს რუსეთის მთავრობა, რომელიც ამ ეკონომიკურ ურთიერთობებს უყურებს პოლიტიკურად და დაჭირდა და აკრძალა ბენზინის შემოტანა მარტიდან შეჩერებულია საქართველოს ფეროშენადნობების გატანა რუსეთის ბაზარზე, რომელიც ყველაზე მსხვილი ბაზარია.
базары, его картули, перешина дно, бискуда, и секторы, да, залиен, да, зелен, булье. Лари гаупасурда. Там гаупасурда импонзеро, цайру, ну, банки, сакмо, пеур доллар, схарджа, обстром, да, гаснеда, шия, черос, курсы сварда, мара, он тащит зима, инцаби, да, хо. Эспала перучу, не обстро, а гаршему, да, сим, дени пули. Исраци, хо, лари, сгампаре, бицирита, димизе, зицина, период, чесико, дейта, да, трусети, да, шемо, сури пули, да, харадга, нагара, рисе, сеги, спулу, ларма, и сауда, ицко, гаупасуре, бада, ну, если сагац, мусалодный лир. Куэрнишиг не чекнили дефицит из гамма русетма бензин из экспорта гада нагрзала. Радсавара удот санкции без пиробебши, кархне без мушаоби шеперхеба сукавширдеба. Шемциреба агуин из базарзец, разад ставис при рублис курсис мкоэтри варднит хснеян. Здраво коне базе загара, если сети буми, пасеби арда обрунда, далбат арда обрунде барат. Украине стомам да ихо, маграм, если сети страп изредистем из пасеби загара, если сети мутхура загара. Хоже ту утхва кое мы смокала кеви спреданас. Паташ машину карам арто русети изган, ихо беларуси данас, а вейхо Украине чамосули на адамияневи. Раньше многие русские хотели жить в Оке, очень многие, и я могла здесь снимать квартиру за $400. Нам подняли до 750 сейчас. И поэтому у меня сейчас никто из знакомых почти в Оке не живет. Это очень дорого. С Абуртала живут те, кто хорошо, ну, зарабатывают, а остальные переехали в Дегоме. У меня есть знакомые, которые купили недвижимость просто, чтобы вот как раз на этих высоких ценах сдавать эту... А, сдавать. Да, да. То есть я кого знаю, они, ну, видят, сколько это все стоит, они сами снимают подешевле, а сдают таким же приезжим подороже. Неплохой бизнес, да. В центре Тбилиси жить недорого, где-то на окраинах, в хороших районах тоже дорого. А если брать районы с домами похуже, ну, я бы не совсем хотел там жить, там даже, блин, ну, кафе нет. Ну, извините, я вот такой сноб. Да, возможно, они в какой-то степени, может быть, там гостеприимные, как это говорят, да, то есть они могут тебя приютить и могут вот это все, но если вы человек, который, не знаю, привык просто к делам, там, привык к договоренностям, привык к ответственности, планировать свою жизнь, вот это все, то вам явно не в Грузии. Вот прям совершенно не в Грузии, к сожалению. Коне без бизнеса, когда шейдзинес узравил коне, бада шенде гакира в ненамаста, зок шелеба его нару, если пектира гас хангзливат, сашола вадиан перспектива, шима из гагза дебуда, маграм, если пектира отконда, рогур сагуничет, амуцур вадия, качоле бру мокала, кез армоид ховевар, агаца бизнесис, хрматсонан, финансебис, ром, агаца гатуле бигаак, этос, раткон, эс мат, пирад риск зия, да моки дебули, да, ту, тауро бисган, эс, мис, мас, ром, чуэн, ай, агаца, проблемы Сару, книжки, батон, но чамовзанный гахсан, бизнес, би, шейдзин, он узрал, икон, брат, конда, чолебрюй, адамьяни, ама саги, ком, сергуар, стимуладро, ай, тауроба, арушли сам адамьяни, без шемусаска, челебак, и деви хосрагат, мобилизации, сталгадак, и деши мойнен, ами там адамьяни, ма, есть риски, сакутар таузе, ай, гес, да, шеса, лебелеро, мес адамьяни, брат, конда, ам, гзелвадиан, периодчик, и пинасура, дазаралнен, кизес, ауцилован, маджибезец, ай, сахеба. Даже не думай переезжать. Арцы пикро сакартвелоши сацхойблат. Чамосла санамам видео с болом диагнахал. Меня зовут Илья Пушкин, я живу в Батуми уже 7 лет. Илья Пушкин и Батумши сацхойблат ориятас текусмет целс чамовида. Бина игида дакорц инда да угам цирет зловани швилигавс. Тумца куэганаши цхойблабис официалури небартва. Андром де Вермиихо. Я даже не гражданство прошу, а просто вид на жительство постоянно, чтобы просто страна признала... Мы мухалаке оба сацки яру витхов. Витхов сацховлиси суплебас, ром куэкана магиарош чем юплеба, ром ак цхолеба шемидзлия. Ими сапудзуодзе, ром ак оджах имкос. Ми армакс амис имеди, да амбитом гамгзарубадзе в пикроб. Чеми шули сакартулос мухалаке, да ак паушт мамис гареше тоебен. Залияр тулия исет куэкана ши цхолеба, садат сакутар мухалаке обсац алекцевиян пативисемит. Ахла сазгуз гадакватам чирдеба, да имис Мы уходим от Рома Коджаким Хаус, Арвар Дартмана Бюром, Укан Шема Мишобен. Хширад Адамьянепс, Мизезис Ахсинс Гареши, Уброд Арушобен. Я не уверен, пустит ли меня вообще обратно. Мы знаем, что... Или амбовс, ром цалиян беври адамьянисту из камгзавробис мизази иска урковели статусия, ром литац сакартвелуши уцев схоуреба. Сакартвелу ахла уцхоуребистус, русебистус, украинелебистус, белорусебистус, да схоебистус, эртвар гададждом из пункта, друе бит зона дикца. Рацарунда, эцадо чуэн хели суплебарок, арги уртерто вакондес, русеттан политикурат, русетчи арис экономикури проблемы, бидэшин зэй сахэвод адрету гуят. Русетчи арис уко сакмаут исет экономикури.
экономикури кризисе, уро экономикурма мачонеурема клеба дайцхо. То разат официалура тамбубенис арарис полапери мартали, укетеса цармуа ченен витре реалура дарис. Хо асавес каргачанс русул рублзе. Ромелит стои ко рагат запхуламде, цел запхуламде 1 долари гирда 60 рубли, эхлагерс 80 рубли. Да, роца русули рубли есе каупасурда, русевисвис ртули гахта импортиребули продукции схидва, матшорис картули схидва, каудзуйдат, орджеру продзуири гирс дгэс матвис картули гвино, видрэт ква чарчанам дроца 6 твис цихвида. Асвес пулат гзавни лебзе мокмедевс. Ту магалитат чарчан 1 доларис твис унда гадаэхадат 60 рубли, эс гадму экзамна сакартвелош, эха 80 рубли унда гадаэхадо, хо? Тавробам унда гамоэкэйне Бинаес рокорчер жера ди стимули экономики ствис да арунда гаек ете бирагат гдзелодиани гацвеби тунца чвен моисмис упро популистури ганцхадебеби рагас экономикис орнишнас дастан дакавширебит магра эс эффекти ром икнебода амоцурули максимум ერთ წელიწადში თავიდანვე ჩანდა ეს ეკონომიკურ ზდას გძელვადიანად ხელს ვერ შეუწყობდა და წელს უკვე რიცხვებში გამოჩნდა აშკარად წელს შემოსულზე მეტი არის გასული რუსი თავრობა უნდა ეცადოს რომ არ იყოს დამოკიდებული რუსეთის ეკონომიკაზე რუსეთთან ვაჭრობაზე რუსეთთან მორიცხვაზე ან იქიდან შემოსულ ტურისტებზე არამედ მოხდეს ეკონომიკის დივერსიფიცირება ისე რომ საქართველოს დამოკიდებული იყოს არა ერთ და ორ ქვეყანაზე არამედ ბევრ ქვეყანასთან კონდეს ვაჭრობა ბევრი ქვეყნიდან შემოდიოდნენ ტურისტები კიდევ რა ნეგატიურ გავლენას იქონიებს ჩვენს ქვეყანაზე მომავალში რუსეთში არსებული ეკონომიკური კრიზისი რთული სათქმელია მით უფრო როდესაც ეს კონკრეტულ პოლიტიკურ გადაწყვეტილებებზეა მიბმული